Бүгүҥҥү күн туругунан республика үрдүнэн 1800 кэриҥэ гаас сиргэ биэс ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Ити иһигэр Бүлүүгэ, Нерюнгрига, Уус Майаҕа биирдии уонна Өлүөхүмэҕэ икки баһаар күөдьүйдэ. Биэс ойуур уотун төгүрүттүлэр. Ойуур баһаара турар кутталлаах сезон саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн 6850 кэриҥэ гаас сиргэ 128 баһаар бэлиэтэннэ. Бу былырыыҥҥытааҕар икки төгүл аҕыйах. Саха сиригэр алта ый түмүгүнэн регистрацияламмыт буруйу кэһии элбээбит. Бу туһунан бүгүн Ис дьыала министерствотын коллегиятыгар министр Владимир Прокопенко иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ арыгы иһэн баран буруйу оҥоруу түөрт аҥаар бырыһыанынан эбиллибит. Онон бу күҥҥэ Саха сирэ итирдэр утахтан сокуону кэһии Россиятааҕы испииһэгэр уон бастакы регион ахсааныгар киирэр. Маны тэҥэ аҥардас ыам ыйын, бэс ыйын түмүгүнэн сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор Буруйу оҥоруулара элбээбит. Ол курдук икки ый иһигэр уоруу 161, халааһын 23, тимир көлөнү уоруу түөрдэн түбэлтэтэ бэлиэтэммит. Владимир Прокопенко этэринэн, министиэристибэ кэлэр өттүгэр сэрэтии үлэтин күүһүрдэрэ ирдэнэр. 104 тыһыынча кэтэх хаһаайыстыбалаахтар, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кыра уонна бөдөҥ тэрилтэлэр сирдээх-уоттаах даачалаах дьон туһунан сиһилии сибидиэнньэ түмүллүөҕэ диэн бүгүн суруналыыстары кытта көрсүһүүгэ Сахастат салалтата иһитиннэрдэ. Бэлиэтиир буоллахха, бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһэ 2016 сыл от ыйын маҥнайгы күнүттэн атырдьах ыйын 15-игэр диэри ыытыллыахтаах. Онтон сырыы-айан харгыстаах ыраах нэһилиэнньэлээх пууннарга балаҕан ыйын 15-иһиттэн сэтинньи 15-иһигэр диэри буолуоҕа. Билигин биэрэпискэ бэлэмнэнии ыытыллан, хаһаайыстыбаннай кинигэни испииһэктэри чуолкайдыыллар, Онтон биэрэпис түөрт форманан ыытыллан хас да ыйытыылаах буолар. Ол иһигэр тэрилтэ хаһаайыстыбата, үлэһиттэрин демографическай көрдөрүүтэ, бюджеттан ханнык көмө оҥоһуллубута, туох сыалга туттуллубута итиэннэ техниканан хааччыллыыта түмүллүөҕэ. Бүтүн Россиятааҕы тэрээһиҥҥэ аныгы технология туһаныллан, биэрэпиһи ыытар киһи планшеттаах буолуоҕа. Хаачыстыбалаах дьиэнэн-уотунан хааччыйыы программанан республика үрдүнэн бу сылга 600 тахса ыал субсидияҕа тиксэн дьиэ-уот туттуоҕа. Туһааннаах тус сыаллаах тосхол үс хайысханан үбүлэнэр. Сиһилии бу туһунан кэлэр материалга. 320 нэһилиэнньэлээх Балаҕаннаах нэһилиэгэ Үөһээ Бүлүү улууһун биир сэргэх түөлбэтэ. Атын нэһилиэктэр кэриэтэ балаҕаннаахтар даҕаны араас программаларга киирсээри үлэни өрө туталлар. Иллэрээ сылтан бэттэх түөрт ыал саҥа дьиэ туттан буруо таһаарбыт. Үс оҕолоох Васильевтар кэлэр сылга хаачыстыбалаах дьиэнэн хааччыйыы программаҕа кыттыһаары быйыл көндөйүн бүтэрэр санаалаахтар. Тостуоннах дьиэн таажабын. Ото быйыл көнөлү холлоҕостаах буолха субсидия хапсааны. Ону холлоҕоспун быйыл туруоран бэлэмниэм. Эһиил уже ис өттүгэр барабыт. Онно ол бэлэмнэнэ сылдьабыт. Эдэр ыаллары хаачыстыбалаах дьиэнэн хааччыйыы тус сыаллаах тосхол иитинэн кэлиҥҥи сылга үгүс дьиэ-уот тутулунна. Туһааннаах программа үс хайысханан үбүлэнэр федеральный бюджет, республика хааһыната уонна муниципальнай үбүлээһин. Быйылгы сылга барыта 481 мөлүйүөн 162 тыһыынча тыырылынна. Мантан 100 мөлүйүөнү республика бюджета уйунна, федеральнай хааһынаттан 190 мөлүйүөн тыырылынна. Итиннэ өссө олохтоох дьаһалталар кыттыһаллар. Былырыыҥҥыттан биһиги быдан элбэх федеральнай үбү ылар буоллубут. Былырыын 104 2 миллион ылар буоллахпытына, билигин 190 миллион кэлэр буолла. Муниципальнай бюджеттан эмиэ үбүлээһин элбээтэ. Ити Дьокуускай куорат холобур ылан көрдөххө, биэс төгүл Дьокуускай куорат элбэттэ бэйэтин хаччатын. Урукку уоннур миллион биэрэ буолха быйыл 5 миллион биэрэ буолла. Бэлиэтиир буоллахха, харчынан көмө кээмэйэ дьиэ кэргэн ахсааныттан, дохуотуттан тутулуктанан, холобура, түөрт киһилээх дьиэ кэргэн ортотунан 700 тыһыынчалаах субсидияны ылар. Маныаха быйылгы сыллааҕы үбүлээһин улуустарынан үллэриллэн, быһа барыллаан 600-тэн тахса ыал субсидияҕа тиксиэҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Алтыс норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуулар саҕаланаллара 305 күн хаалла. Бүгүн Дьокуускайга Ленин болуоссатыгар табло арыллыыта буолла. Тэрээһини бу күннэргэ кэлэ сылдьар Олимпийскай кэмитиэт бэрэстэбиитэллэрэ уонна куорат олохтоохторо уруйдаан астылар. Санатан эттэххэ, Азия оҕолоро күрэх 2016 сыл от ыйын 6-16 күннэригэр ыытыллар. Норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуу улахан суолталаах бастатан туран, биһиги оҕолорбут инники кэскилбит уонна эрэлбит. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын Бразилияҕа буолаары турар Олимпийскай оонньууларга эһиги республикаҕыт оҕолоро күрэх үөрүүлээх аһыллыытыгар кыттыыны ылалларыгар ыҥырабыт. Тааттаҕа тимир көлөнү сатабыллаахтык ыытар бастыҥ экипааһы быһаарыыга иккис сылын бадараан шоу күрэхтэһии тэриллэр. Быйылгы раллига аҕыс экипаж кытынна, тэрийээччилэр бастыҥнары быһаарыыга чахчы уустук түһүмэхтэри бэлэмнээбиттэр. Күрэхтэһиини Степан Посельскай кэтээтэ. Бадараан шоу диэн көхтөөх ааттаах күрэхтэһии Таатта улууһун киинигэр иккис сылын ыытыллар. Былырыын энтузиаст уолаттар мустаннар бэйэлэрин кердыгар күрэхтэһии тэрийбит буоллахтарына, быйыл суола суох сиринэн айаҥҥа баҕалаах барыта киириэн сөп этэ. Ол курдук быйылгы раллига аҕыс хамаанда киирэн кытынна. Ол иһигэр алта Тааттаттан уонна икки экипаж Чурапчы улууһуттан. Бу бу күрэхтэһиилэргэ кыттааччылар диэн олох фанатиктар кытталлар. Олох бу бэйэбитигэр масына оҥостубут хачына харыһыйбакка олох тимири кытта өрө туста сылдьар Кыттааччылар ортолоругар былырыыҥҥы чемпионнар аҕалаах уол Герасимовтар эмиэ бааллар. Былыргытына дьар гынамат иһимми кыралаан баарынан баар. Онтон бытака улахан туох бата баар буолла эми. Мин оҕолор буолла эми. Эһил дьэ туох масаны бэлэмниигит туох эрэ саҥа идея киирдэ да? Оттон дьэ көстөн иһэ булда идея кириитэ. Та блин уже бу туох баарынан уларпа аплахпыт те. Өссө карда тугура баар эбиэхпит бар көөр ол уже эһил биллиэбит. Күрэхтэһии маннайгы түһүмэҕэр кыттааччылар ким көлүөһэни түргэнник өрөмүөннүүрүгэр, алдьаммыт массыынаны түргэнник миэстэтигэр тириэрдэргэ кииристилэр. Салгыы күүтүүлээх бадарааҥҥа айан буолла. Бу түһүмэҕи икки учаастакка арааран ыыттылар. Өссө биир олус уустук уонна быһаарыылаах этап быллаарынан айан буолла. Күрэхтэһии официальнай зачетун түмүгүнэн кыайыылааҕынан Петр Васильев уонна Иннокентий Винокуров экипажтара таҕыстылар. Оҥостон аай кэлбиппит бөлүүн түн түөрт чааска оҥостубуппут. Уонна штурмана үчүгэй буолуом хаһатыгар олороло. Бүтэһик зачетка киирбэт коммерческай абсолютнай түһүмэххэ массыыналар күөлү туорааһыҥҥа бастыҥы быһаардылар. Манна кыайыылааҕынан Иван Каприн уонна Алексей Попов таҕыстылар. Ото быйыл кисе хатаатыбыттааны улахан массыыналар баа буланнар би самый кыра мотордаах буламмыт карты хааллыбыт. Ол гымма впечатление бөҕө, үөрэх бөҕө, хайда массыына булуктаан биллибит. Эһил онто сүрдэ оҕостон эмэ кисэрэнибит. Тэрийээччилэр этэллэринэн маннык күрэхтэһии сылтан сыл ыытыллар буолуоҕа. Эһилгиттэн кыттааччытын элбэтэн массыыналары категорияларынан араартаан бадараан шоуну үрдүк таһымҥа таһаарар былааннаахтар. Степан Посельскай, Петр Докторов, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Татта. Хас эрэ ахсын тахсар Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах анал рубрика салҕанар. Бүгүҥҥү таһаарыыга уоттаах сэрии кыттыылааҕа, сатабыллаах салайааччы уонна улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Дмитрий Амосов туһунан билиһиннэрэбит. Манан сахалыы таһаарыыны түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Быйыл саас Алгыстаах Миитэрэй диэн кинигэ күн сирин көрдө. Бу дьоһуннаах суруйуу кэрэхсэбиллээх олоҕу олорон ааспыт Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа, минометчик ытааччы, Кыһыл Сулус уонна Ленин орденнарын кавалера Дмитрий Федорович Аммосов албан ааттаах бойобуой суолун дьонугар-сэргэтигэр анаабыт таһаарыылаах үлэтин туһунан сиһилии сэһэргиир. «По машинам!» диэн байыастарга массыынаҕа олорорго бирикээс бэриллэрин кытта стройдаан турар дьон массыынаҕа таҕыстылар. Аймалҕан дьэ улаатта. Миитэрэй өрө анньыммыт баттаҕа дьон быыһыгар киирэн сүттэ. Массыыналар тыастара улаатан, Мүрү сэлиэнньэтин ийэ буорун өрө ытыйан, арҕаа суолу тутуһан күпсүтэ турдулар. Мустубут дьон саҥата суох тимир көлөлөр арҕаа сыыры дабайан, ойуурга сүтүөхтэригэр диэри көрөн турдулар. 1941 сыл Москва аннынааҕы кырыктаах кыргыһыы. Тимир куйахтаах өстөөх танкалара уотунан уһууран утары сүүрдэн бүһүгүрэтэллэр. Аттыгар снаряд эстэн тоҕо барар, буулдьа тыаһа иһиирэн олорор. Төһө да ньиэмэс күүһэ уон төгүл сабырыйдар, саллаат Дмитрий Аммосов ротатын байыастара чаҕыйар, чугуйар санаалара суох. Иннин хоту кыайыы туһугар хорсуннук түһүнэллэр. Саасат олох мөлтөх үһү. Наҕам этэр этэ биһи үс киһи буолан биир-биирдиэккэ аһыйар этибит Хеппитигэр онну ботуруоннаахпыт уонна дозоду ыла атаакаҕа киирэр этибит диир. Киирбэтэххинэ кэннигиттэн эпилиэттээх дьоннор бааллар. Төттөрү барбыт киһини ытан иһэллэр. Миитэрэй саатын оргууй иннигэр ууран, бачча сааламмычча, харса суох ытыалаан киирэн барда. Саа сэбэ суоҕар Мөрө алааска куска киирдэҕинэ, тоһуопканан көҕүттэри чуо табар бэйэтэ бу тэриэлкэ саҕа сирэйи табар инибин дии санаата. Онтон ньиэмэс пулеметчигын сыалыгар киллэрэн ытан саайда. Пулемет тохтоон хаалла. Ытааччылар сэриилэригэр киирэн баран дьэ, хыттахтан дьэ специально кинилэри эмиэ бултууллар эбит. Бу маннык дьоннор бааллар диэтилэр олох. Дьэ ньиэмэс олох квадратынан бүтүн тоҕо тутуллар. Ол онно ыттарыыга дьэ биир түгэҥҥэ кини тарбаҕын икки атаҕын тарбахтарын быһаттаран кэһэр. Москваны көмүскээһиҥҥэ Старый Русса анныгар хабыр хапсыһыыларга өлөр өлүүнү уу хараҕынан өҥөйбүт Дмитрий Аммосов илиитигэр улаханнык таптаран иккис группалаах инбэлиит буолан дойдутугар эргиллибитэ. Кыраҕы харахтаах хорсун саллаат фронтан төннөрүгэр дойдугар ытааччылар оскуолаларын үлэлэтээр диэн анал сорудах ылан бастаан Мүрүгэ үлэлиир. Онтон төрөөбүт Курбуһаҕар тахсан 47 сыл нэһилиэгин таһаарыылаахтык салайар. Сити ыһылларга Курбуһахха икки этээстээх оскуола дьэндэйэр, интернат аһыллар, кулууп тутуллар. Дмитрий Федорович өссө биир саамай улахан саас үйэ тухары хаалар үтүөтэ-өҥөтө диэн Курбуһах нэһилиэгин дьонун удьуорун үөрэтэн, аҕа уустарынан төрүччүлэрин оҥорбута буолар. Бу улахан үлэтигэр кини олоҕун уонтан тахса сылын анаабыта. Киниэнэ буоллаҕына бу библиотекаҕа киирэн иҥин суруйуу буолбатах этэ. Кини ити сэбиэтин кинигэтинэн туһаммыт буолуохтаах улаханнык. Ону Петр Петрович, Петр Васильевич Аммосов диэн бастакы учууталбыт кини оҥорбут төрүччүтэригэр эмиэ олоҕу былааннаах көрдөхпүнэ. Дмитрий Федорович кэргэнинээн Пелагея Михайловналыын элбэх оҕолоох уруулаах сайдам ыал этилэр. Ийэлээх аҕа ыччаттарын тус бэйэлэрин холобурдарынан олоххо уһуйбуттара, үтүөҕэ сирдээбиттэрэ. Кус саҕана аҕаҥ кэлбитин тугунан билэҕин? Хохойдоммут балык этэ. Уонна буоллаҕына аҕаҥ кэпсээнэ иһиллэр. Ойон туран баран көрдөххүнэ арааһына дьүһүннээх кус дьиэ аҥарыгар тэлгэнэ сытар буолар. Окоо бардын бэйэбит сиэбэппит. Ким турбутунан сорук болдур буоламмыт ыалларбытыгар иккилии-үстүү куһу кыбына-кыбына сүүрдүһүүр. Ийэ аҕа курдук эбэбит наһаа үчүгэй майгылаах, наһаа сымнаҕас сытыары бабушка этэ Пелагея Михайловна. Эһээбит онтун бэйэтэ туох бэйэтэ своеобразный киһи этэ. Үрдээҕин булчут, кэпсээннээх, ипсээннээх бу аҕабыт курдук киһи. Күлүк түспэтэх, күндэлэс күннээх, дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээбиккин Үс уордьаннаах хос-хос эһээм Миитэрэй махтанабыт эйиэхэ. Амарах аҕа, эйэҕэс эһээ уонна хорсун саллаат сырдык мөрсүөнүн сүрэхтэригэр бүөбэйдээн Дмитрий Федорович Аммосов суолун салҕааччылара ити курдук бүгүн олох үөһүгэр айа-тута сылдьаллар. Кинилэр ханна да сырытталлар, өрүү киэн тутта саныыллар. Бүгүҥҥү эйэлээх олохпут түстэнэригэр биһиги күндү киһибит эмиэ улахан кылааттаах диэн. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.